Alhou shei. Alhou shei. Ampeu Jisü Khristo kikimiye petha akukuhomi kümtsü lau küsaje lo ani. Süna ye akukuho lo kümlami akekili küpüghü kuho lo ani. Küpülümi kichimi timi kije hi Jisü ghülüva kela. Alokevi shi nongu kümtsü ikhilu eno sasü lo ani. Kümgha keu shilupeni. Ningu aqo shi Alhou tsa phisü kepu shini. Khokchile kiphi aki kihi 19. Khokchile kiphi aki kihi 19 akhopimi shikulu, discipleship. Tosüla phisü chekitoi kivektsüle phisüni. Panongu Jisü no kütami lakhi vilo pi, ipapelo. Jisü no pa vilo pi, kithimi pelo kithimi kumo shikho apelo, ikemu no ye uno Alhou yekipe ghili ashishulo. Jisü no pa vilo pi, khunono akuphu tsüqhüpe apulaghi athiu juni keno, Alhou yekipe lo iloni keu aküzü pukumoi. Timi khumu Ampeu kini kaxemi shimlai. Kughengu, paye lakhi ye mithive püzü lakhiu kimiye nani. Lakhi khokhu püzü lakhiu phimo nani. Nongu ghi titoi, Alhou ngo kakini küma kini kujo kaxe ye shimlai. Kughengu khunono pano küxü pükhani keno tipahave nani, ikemu khunono ighenguno pa küxü pahaveni keno tiphulu nani. Ina akighini shiveni. Apu Alhou Ampeu, shekhe shikimthi keu pesü otsa ani. O kikimiye kupukini kichiqholo, ono ningu kümtsü küxü tutro pekhitsü na. Süna ningu pala vea ghipu, aloki vishi osasü kupo shunike, umlaki phusi ghilupeke, oshikimithi ani Ampeu. Süna ningu no aküpüghü keu kithipe Ampeu kuhoilo nike ighiva kela. Ampeu nono ningu küpüghü hipa kümgha tsülo. Aküpüghü lo akemi, ungagha kivi pesü ono ningu peitha tsü. Ningu no hilehi püghümji ani shiakeu kümtsü lo, ojukuvu shilupelo. Süna ono qheu new pastor ni vukhuvecho oshepe shinani kihu Ampeu nono, o ngu kimithe no pa peitha tsü. Kuhei ghilo akemi küma keu shilupeni ke. Ni küpüghü hipaqo kümtsü pe olo kulo khivetsü ghi Jisü jena apalo vula khinching khwani. Amen. Ningu aqo shi hukthule pheni aki kihi 265. Aki kihi 265. Mlalo aküzü chai. Kümtsü puthoni. Deacon mqo shikimthi akümla gho pektsülvetsü peni shiani. Panongu no akümla gho pektsüvekithiu, akümla gho kighini shitsüpenike Inoli Jetoli Ayeptho, convener akighini mqo, ni sakpheliu phala akighini shivetsüpeni. Ali akikhi 285. 285. akükümsü lakhi sheno, ningu kümlaqo Ampeu zülo pesü ukepu shini hina shokshu sheno. Lhoksü Lhou, ajeni eno ajeni keu Lhou, oza kütsü kupu ghi o timiqo no, nono keu kümgha tsükeno pesü chighi la sazü lakhi, eno tighenguno alauno akuku kivipu ghenguno tuqhou kümlaqo ajeli kütüta pesü onhe kithela pe ghi keu lo, Ampeu mulo kiqipu shi kümgha tsüpeni keu qhinjani. Ampeu pichepi ghi lhoxü eno aki alono ithulu keu tini, takha tini jeli kümtsü pesü onhe kithela pe ghi keu lo, akümlaqo tipaqo kümtsü kuko kighi sholu kümgha tsü chekeu yo likhi kehu. O küpü qhikeu pesü pichepi ghi lhoxü eno aki alu chalono ithulu keu takha tini thime thokha kümtsü nono ampe hipau ghi kuko kighi she kümgha tsüni mapeu qhinjani. Akughushu Ampeu Jisü shikimthe kuchi süla ningu vilo pikeu toi. Eliya no Balhou qo sasü kumjo inikhu kelo, Ampeu no Eliya kümlaqo ikhilu tsükeu toi isüna, Purana Bazar kukuhou hipau lo kha kemna, ajeli kütüta lono, pufu shi kümgha tsükeu kümlaqo, eno aküxü lo mkhomi ye aghinamu Ampeu shikimthe peu mla vekemi kümlaqo ikhilu tsana, akuko hipau kümgha tsü akümlaqo hipau ikhilu kümgha tsana, Ampeu, niyeghi bocho ye alo kivisho shikimthe na kemu indam yeghi bocho lo. Alhou kümla hipau ghenguno ichei me akeu lo opulo shi aghi ye, Eliya kighini khoshile tsükeu toi, ayeghi bocho, indam yeghi bocho hipau lo mla tsüpeni keu qhinjani. Aghokulu shi, ashi küxü hipau lo ye khemgha ichiqumgha keu küxü lo anamu, Ampeu chine kile ighena, aküpülü lono kukhasü lakhi pi akümlaqo pekütsü vekemi küxü lo kümgha tsüpeni keu shikimthe ani. Ampeu, akümlaqo hipaqo pesü, ojuküvüpu ghenguno mla kelo, upulo lono pekholu kümgha lupeniu. Ashilo kütsa ghengulo kütsü pesü kümgha tsükeu pesü, ojuküvü shilupeni ke. Pesü mla ithani kuto akemi pelo, hiye Ampeu no kümgha tsükeu lo kütsü kena pi, kükha no shikimthe lo mla lupekepu, okümla pekholu pekepu kümgha tsüpeni keu qhinjani. Ningu kükha no piphe kulu, piphe kümla, tuqhou kümlaqo. Aküsükini ghenguno eno aküxü laghi küxokha khitsüpeni ke ghenguno akinji jeli kümtsü pesü mla vekeu lo, Ampeu no ikhilu tsano küxokha khitsü, shepevetsü kümgha tsüpeni ke. Jisü jela aküka keu pesü akümlaqo hipaqo kümtsü shekemtha tsano kümgha tsüni mapi inikhu ani. Amen. Hoshi. Ngoven Kemi Tsapido, Engineer K Boheto Chopi, Chairman, Church Board, the best new chairman tsai. Alhou küpülümi kümtsü lo Alhou she. Sükümsa akisha akihiu kümtsü pesüno Nimpeu nilo kizüla khetsülü paghi ani. Akukuhomi kichimi timi khije no Alhou kümla kihipu loi lo gholuva keno kümtsü lo Alhou kivi petha pesü küsaje lo ani. Ikhonye ishighi ino ku mla ighilu eno akuhomi igholo mla ighilu keqo, ino pano gholo mla ighilu kelo ku ala shilu keno tipaqo pasü titi ikhonye ishighi ilihi no pivetsüni. Akukuhou no ivilo pighi pu Alhou kümla shitsülo ipi pighi gholo kelo, 2017 mpe lono ilo ilihi CD lo mla lupu ishi kutolo hi mla ighilo keu shedo tipu kihi jukelo ye ampe toku lono ilihi no asheho ghi ngove ani. 2017 tipau lono CD lo ilo mla lu. Board member ipu team la süsü hu cheke gholo kelo no 2018 VBS kuha ke gholo kelo no nipu anahu akchi kaha, akha kahave. Ipu tipau lono, tipau tüxü dolo, nighi puju shiru ghi, ilikhi mpi pütsaru ghi pu, aküxü ye ikhone keno we, eno, mighe pulu masa keno we ipi kümsüru pu. Itaghi ti shikalu keu lakhi shipu, ni itaghi pükapütsa amlo kütsü shighi Alhou kümla shinike ipi tilehina kagha kithelu pu hi mla süsü ghoghilu. CD lo mla ke gholo kelo sütsa tipau akhoto shipu puthu phe masa keu kümsülue ipu ni sakipeu eno Senior Pastor Reverend Doctor Z K Rochil gholo kelo no akuko mpilo no puloza lu püzü no tishe no akipi kaku mla nikeu ntazü kughothu eno itothu ke tili alu no akümza püshi kuputse. Tipau shiwo ke gholo kelo shikükami qo ye sütsa ithaghi masa pütsa ipi keu kümsülu püzü no Sütsa Academy lo Doctor K Xü sasa ki vishi uthu keni kütsü pütsa kene küptsa kile kene ipu tishe no syllabus ghi first time mla pu ni kuko mqo ampe kini isho Sunday school teachers qo crash course tsüpu tipau gholo no tipau mtsan no shighi kaku pepde thu. Ike kaku ti pepde ke gholo kelo peke bidemi ningu kümtsa mla ighi lu keu tipau gholo kelo Children Pastor Inoli Grace li sakipe kivi kholo no Inoli Atoni, Inoli Ili, Inoli Khavili Shohe ishi ningu kukha no tishi sümla ke gholo kelo 1221 tilehi no yekhe lono yephelu keu shilu. 1221 mpe lo ye deacon lo akithe shi success shilu. Ipu akümgha shi tilehi ni sakipeu eno chairman Ino N Pukhavi Chopi pau sakipe kholo no tishe no mla süsü itha süsü ighilu. Akithe shi aghi pinamu iuto mochimo keu imi qhemileve keu tipaqo jeli aghi pinamu Alhou no kupu tsüpu atughi shi li convener shilupe development committee lo. Development committee lo convener shipu lo o mla süsü hu cheke gholo kelo ye püsa ayekha no nakha ighive pu shikthüghi akialu hasü khave. Tishi aghi pinamu Alhou kikimiye kümza puye ipu Alhou no imlo shi kumto tsü. Tishi eno akuhou hipu kulkhe masa keno o ipu tili akümla lakhi kini shighi pekho kümla mla süsü ighi loe. Tipau lono itaghi kibe süsü Doctor K Vikato Chopiu chairmanship kivi, aqo kivi, tipau vecheo lono kughopu ipela naghi 2024 lo ye akuhou mpi hipau lo alakha mpeu shipeni ke shuphe eno ampe kini hi mla süsü ighilu. 2024 lo ilo alakha mpeu shipu akümla atughu tipau tsüqhükeu lo yo, ni Alhou lo khünjoe, Alhou ikimiye tsülo, ipu pu keu kümla hipau lo shokha la kha keu tipau ikhive tsülo, ipu khile khile no she pinamu, kimiye kütü tsüpu ni kuhou mpala naghi pu keu kümla tipau lo chosü lono mghalu pelo ipi inkhu keghulo kelo satmo no Alhou no thoka kümtsü gha süve keu, ipela naghi pumolu pe tishipu akuhou mqo shikimithe ampe bothu baghi küpütsa shikeghulo kelo no tilehi no pulove tsüpu Gogomo Subansiri Mission Field tipau lo puthu phelu kepu shighi tilehi no pulove tsükeu lono khatha lono khankeu mpe December gholo kelo ye ayeghi akütsa shighi kükha keli shiluve no hikto lo sasü ghi ani. Itehi 2025, 2025 tipau itaghi aki kile ighive pu Senior Pastor akithe süksü shi khaide loghi. Tiye kütami kumo pu itehi ningu gholo ngo akeu Reverend Doctor Vito Ikopo eno pau team qo gholo mla süsü hi hughilo ani. Ino shikimthi shi akeu, ino shikimthi lo akeu, akiqheu pesü no akuholo sakhipemi pastor miqo, deaconess miqo, women, youth, children lo mla kemi kümtsü lo shikimthi ipikeu pilo ani. Hipau gholo hukuthu lono 2021 ti iloghi kelo no ishi kutolo kiphekile mopu kisheno aye khana azuo hawo ve akeu AI, artificial intelligence tipau no timi gholo kha uwe, Alhou no ningu gholo akeu gholo. Ipu Kohat versus chekeu lo media team hipaqo no IT cell khakhi ajeli aghola thoko kümtsü lono ipu akukulu khakeu lo apha amqo aloji jeli shikimthi akeu gholo media team ghi khekehu panongu shikimthi lo ani. Akuho mpi tipau nguno khalachiu, boktha khalachiu. Ino akuhomi, nighami, akhalo, aqoholo sakhipemiqo kümtsü shikimthi ani. Aphagna lo kükamiqo nongu shikimthi ipi pilo ani. Nongu no Alhou ghoku lo shipu. Moe ipi tsümoe, ikemu alaghi jeli thokha lono kuphu tse, ipu nongu khunju kea gholo kelo pulani kheshi, azükini, aghti küxü shighi akuho hipau, kutuvo phivi khaghi kulu khetsüsü ghitsükeu ghenguno, shisheno nongu shikimthi ani. Alhou no mlaighi tsükeu akichikhe, ipu ala hami lo ye ighono kibesüsü akivi shisü ighikeu angema ala hami lo ye ikhapini vekeu ghi, ihi vekeu ghi aghi. Ipu pukaptsa jukeni ye ngulu keu süche do sholoe. Azü vekeu doghi sholoe, ikemu Alhou kikimiye ye akichikhe, ipu Alhou no alolo müzüsü tsükeu akichiu lono akuko hipau sakhipe kümla la, momu qhakeu kümla la sasü hoghi luke Alhou shikimthi ani. Akhoto shighi ilehi pastoral team o deacon deaconess qo ighono nongu shikimthi. Kutupo phikhae. Aghola nikuko hou ye aghola hela kili vakine, ipu khaghi thuimo vakine, ipu timi no thu chekeu lo akisa ghi ani, alumo keu ghi ani, akivi ghi ani, ikemu akivi kudau thu hahu azu cheu chakehu. Aküpüla kümto sheno, itaghi hipaqo kulu khetsü ghi, kupukile ghi sasüwa paye, alo nengike pi lakhi hi pilo ani. Ino ngoveni akeu mütsan lono ishi mije kütsü hami lakhi hi nongu lo pinshi ani. Nongu vulo pisüsü ighike gholo kelo nongu no moe ipi ino achipiu phumomu, noye achipiu phumo kepi shoboi ivilo pitsümoe ikemu thokha kümtsü süchou no initsüpu akhoto no pastor miqo. Aki vishi akukuhou kishipu thu masa keno, tipaqo kugho mije sü ighikeu lo, nongu kukupu kivi, nongu kümla kivi tipau ye, akümla gho lakhi shighi Alhou no ikhiluva sa kepi, pula ingihu itaghi alau pukaptsa tsüpenge nongu khunju ani. Akukuho lo pututa lüthü kükümsü gholo no pishikeu kumo pu, Alhou tsa no akhoto kehu, tipau kudau Alhou sü ijeluve no, ntütü kütsü shikatsa alo piti lakhi nongu lo khunju ani. Akukuho lo kümlami, momu akukuho miqo vilo ino lakhi ishi khunju ghi imlo kilo no ipeghi pu nongu lo khunju ani. Timi pa shejü tsükelo, tsübu keu phu masai, metsügho keu phu masai, puthugho masai, qa masai, ye traditional, ighono tipau kütü shitsüpeni shi amoe. English tsau no pilo, Hindi tsau no, Sümi tsau lo, timi ikemu Alhou tsa. Nye ikhilo anyemo keno, ilikhi ni ile jupu. Nye achi pilo o Alhou sasü kushou nye shi anyemo keno, tipaqo aki vishi kümsüju ghi. Hipaqo niu akukuho lo church leaders, pastors qo sasü tsüpeni shi ani. Panongu no tomo chimo keu lo, panongu kupu tsülo. Personally, shika kepa aghapnamu, kütsü kepa aghapnamu, Panongu khemla na, panongu kütsütsülo, panongu shikumtotsülo. Ipu ni kukuhou, alau, azu hulu masa keu, kuti kudo utsüpeni shiani. Ashakha shighi ina shikimthi keu aki kheu pesü Alhou tsükeu gholo, ni kukuhoumi kichimi itimi kümtsü lau shikimthi keu tsülu ani. Akukuhou kümla katha kutomo ithulu keu, ithumla na ite timi nyethini ithumla na akeu tipaqo jeli kughope qhepani. Akimiji ite Gogamukh Subansiri Mission Field ito masa keu aküpügho jeli ighono mishi shiani. Akümsü la akeu ye toku ye kuku Sharanamma school huthuve no akiphiki tipau jekulo no Alhou kümla kutomo mla masa keu ani keu. Akuhomiqo aghoshi mission pu keu kümla ghenguno ito tsülo. Itehi akizü la 2035 lo ampe esaju ghi sasü cheni. Golden Jubilee tipau kughenguno tolu keghulo kela Alhou no, Alhou ino keu külakishi kükümgha tipau ningu saje shilupe kepu shighi. Akhu akighini aküpülü vecheo lono itosü, aka akini pekütsü no, pekho kümla ku kughumo sa ngena tipaqo jeli akuchou pulo kughuwo masa ni ishikeu. Küpülümiqo kimiye püzü no akukuhou thosüla nongu no kutupo tsüchekeu aghile ikemu tinguna alou. Kütau kuchou vele pe amoe ikemu tolki vita khala niqo ho niho khakhe keu pavi kehu. Niqo niho ye mtoluve masa kehu ashaghungu küxülaghi. Ilehi itosü tsülo ipu pukapsa tsülo piti lakhi ishi nongu lo khunju ani ina ikhoni akighini shiveni. Aküxüpu aje kipi aje kughushika kümtoka Alhou. Oje shekhe shikimithe Ampeu ina ulo khuke. Nono ikümgha tsüke, nono ikimiye tsüke, nono müsü tsüke, eno thoka kümtsü lo. Ampeu akukuhou hipau kümla kaghatha mla süsü itha kela. Akibo lo, ashiloku lo, akukuhou lo, nono thoka kümtsü o ghaküsü khola khetsü püzü no. Okikimiye vecheo lono inpu itayani liakcho pu nono tuchomjo sü sü khetsü no akümla hipau tolo ashe hall peke oshikimithe. Ozülo kupu mla keu tomo chumo keu akhini akipini aghini putsa ke a hipau lono nono ikhini kipini khetsülo. Eno ku o timi lo akukuhou lo eno okizü lo ku mla pivil pa keu agha ye. Iveksa lo nono ikümsü tsülo oshikimthe va. Asüchedo hipau kümgha tsüke ghenguno sheno oshikimthi. Alaghi ajeli kütau Ampeu itaghi mla süsü ithasü wokeu loghi nono iküpütsü. Ilehi ishela ithela eno aqo aho akukuhou akuhompi pastors qo alau nono küpütsülo. Oloni ighikeu ghungu kimithe küka kümto vecheo lono o kükümsü halu keu tipau lono khakulupu akuho hipau lo ighilu pelo. Iteheghi isa hipau o nyekithe okizü lo ighighi. Ovula khunju akeu nono ikhilu tsülo pi Jisü jelo no inkho ani. Amen. Ashepe kütsü eno nguvenkemi akithemi shou kükümgha kighini Reverend Doctor Vitoi Kapa, Senior Pastor. Pana ikughum phizülo ashepe kütsü do pethalu vepenike Pastor hukato kusani. Asakhi ye kungugha lono Alhou no kiu ithulu küzü pukena pana nighenguno akivi kithipe sükhipa sa nimsa ke kemu ayeghi loghi akishe tsülumasa kikime pephelumasa kihu akukuhou kümla azükini shi mla itha süsü ighipuza akhulokhe shi akeu lo akighini petsü akeu gholo ashepe ghi pesü panongu kümgha tsüni shiani. Shikimthi aje kukela titimi no kutomo kehu tashi züzüzü ikughupuzü ashepe ikhilu tsüpeni keghono ti pesü pithiani. Akighini ti amqo kini lono lunani atughu no ti ngovenkemiqo paghi ti inikhuvetsü no iqhivekit khau no ti akithemi loghuni shi akemiqo tishi kipeghi akighini pekthikeu shinani kehu akhumqo pulo nighi ti kutu tsüpeni keno khinjuani. Shikimthi, Niu senior pastor pelono utlaki azu ipeghi püzü, ina aje kutsükela ashepe pesü panongu lo süsü pengeo khinjani. Deacon kümla lono ngove akeu Engineer K Boheto Chophi, Deacon and Chairman, Church Board, ampe ye ti püsü movini kong kutomo keu püsü khamla keu lai. Aqo lono ashekhala no kuku tsüngini. Akiniu ino Huka Chumi. Hila ashepelve pu akighini pesü nengela shikimthi. Hila ngo tsüpen shani kunguni. Ino Huka Chumi, Deacon. Ino Tokgha Chisho. Hila shikimthi azu ikughuvetsü, akighini pesü nengeu lai. Ino Punito Aye. Ino Revito Aomi. Pano pungu athazü no Deacon kümla lo ashehove püzü akula khive ani. Deaconess, Inoli H Kaghatuli Tuku. Inoli Toshili V Aomi. Inoli Kelly H Simi. Inoli Khetoli D Achumi. Inoli Tonli Z Chishi. Inoli Ntoli N Chophi. Inoli Shikali Chophi. Panongu tsüni, atsüni puno, adoto yopüzü, Deaconess kümla lono akula khive ani. Christian Education Member, Ministry Member, ino Davis Kiho. Asho khilala aghüzü shiwamde tono pekthiluveni. Takani kipikila shikami hipaqo adoglo ki toveno akula khive ani. Ili Elvina A Aomi. Ili Inali S Watsa. Ino Pitoka Shohe. Inoli Avikali G Jimomi. Ili Khekatoli H Yaska. Ili H Nilovi Jimomi. Ino Musamo Kiho. Church choir lono hipaqo ngove ani. Ino S Hoshemu Aomi. Inoli Khelika K Rochil. Ili Alovi Aye. Ili Lydia L Achumi. Ili Akatoli Ayemi. Inoli Tonikali Yeptho. Ino Shikupu T Simi. Mission local lono hipaqo okulo khive ani. Ino Anthony Yeptho. Ino Abeto L Shohe. Ino Abeto L Shohe. Ino Toiho Yeptho. Reverend Oshikimthi, itehi ye, tipau thiu ye tiniu, Reverend Tohovi pulana ipe ashe petsü peni shiani. Youth Ministry Committee members lono hipaqo akula khive ani. Ino Kibovi I Yeptho. Ili VVG Kiba. Chenyu Moti. Oh, itono back thiluveni. Doctor Tinatoli Sema. Group leaders lono hipaqo akula khive ani. Ino Akavi Yeptho. Ino Akito Aye. Ili Holen Su. Ili Ikatoli Achumi. Ikatoli chenche moti. Ino Puvito V Yepthomi. Ili Alika Awomi. Youth volunteers lono hipaqo akula khive ani. Ino Bonoka Yeptho, padi aghazla sho chenkehu, ighimla vakimte akirin shivesü nani. Ino Tovika Chopi, tazüzü loghveni. Ili Hekali Jumo. Drama team lono hipaqo akula khive ani. Ino Anahito Aye. Ino Angka Aye. Ino Renato Awomi. Ino Kitoka V Chopi. Ino Pukhalu Awomi. Ino Tokapu Jimo. Ino Mghava Wotsa. Ili Lika Chopi. Ili Tolibo Chishi. Tolibo Chejimote. Ili Avibo Chishi. Ili Shikali Awomi. Ili Victoria Isimi. Shikali Thiuno Victoria. Ili Akitoli Kiba. Akitoli Kiba. Chenle. Ili Linoka Chopi. Ino Avika Yepthomi. Avika Yepthomi. Mote. Itono vekthiluveni, asho cheni akcheu no ti, ighimla vekeqo outstation shi akhangiu ti, kima kirin bevesini, worship team lono, hipaqo akulo khivani. Ili Amgha E Aomi, paghi ti out of station shiani. Ino Kivi H Aye, Ashajitlami qhemle keu ghono ighimla va, kima kirin bevesini. Ino Lovito Kiho, worship team. Ino Lovito Kiho. Ka. Okay. Pano chekela, official photographer. Ino Bipeto Yepthomi. Ino Bipeto Yepthomi. Beautification Committee lono ado tovepüzü hipaqo akula khive ani. Inoli Kahuli Chopi. Inoli Vilika Yeptho. Inoli Rematoli T Su. Inoli Vintoli Aye Jimo. Ino Ihotolu Shohe. Ino Ihotolu Shohe. Ino Kavya Aye. Inoli Esther Aye. Akighi nimqo lono hipaqo ado tovepüzü akula khive ani. Ino Lhokishe Shohe. Aghüzü la cheni. Paghi ti aghüzü la cheni na. Inoli Shikali Chopi. Joropukri Fellowship kilo caretaker shi akeu, paghi akula khive ani. Inoli Hokani Kiba. Ighani moti. Intern, pujushi keu lo ilo ti, Joseph mla keu, nchepukishu, Ili Hekatoli Chopi, paghi ado tovepüzü akula khive ani. Shikimthi, news nya pastor pela ighena. Ngovini shi akimqo sho akighini pesüpeni keu khinjani. Akighini shiveni. Nipu kungu ghala ka au. Nono pishipiki. Ayeghi la othean qono. Kha keu, mlai tha keu, kümtsü ithulu acheni ke. Kunoqo Sim Baptist Church Purana Bazar la, akümla, aloka jeli la, ampemishi kutupo khaighi kela. Alhou, unhekthela na mla akethono, nono, panongu kümla, panongu küxü ithumla vekeu kumoi. Panongu ye alo kütsümqo shivai. Alhou no ado ghuloki khipa do kophepe panongu ghenguno o kümla shilpe kepu kela. Kha ke dolono mlani pi panongu no amlo lono tipau kümsü cheke. Eno tipau pulu cheke. Ikehu aküxü ye ikholoi ke. Tighengulono kha ke dolo ado lakhi ye nighi ojuküvü kümla shilpe lo pi panongu no lü thülono khathalu pu mla keu kümla hi ashekho shiluke, panongu ye alo kütsümi, panongu ye aküpülü ghili ye neighini keu khakulu a tipau mchilve keqo shivai. Heuno akuhou lo mlaighive pu wo pütüta kibo tucho ake dolo. Eno kuhokha acheni keu lo. Aighi küxü zümlü hipau süküthü sükini keu doighi pe pinam khele himu panongu pelono. Panongu no mla pepa akeu kümla tipau kümsüma ve pekelo. Adoghulo ki lhoküsai kui qikeu ighinamo panongu pelono mtoto, oipu thol pelo. Eno, Alhou no khüp.